arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın minik dostum da burada. Onunla birlikte bir video çekeceğiz. İlk defa adını daha çok koymadım. Ama eğer ki izleyen arkadaşlarımız var, yani beni izleyen arkadaşlarım varsa alta fikrini yazsınlar. Çünkü kararsızım, adını koyamadım. Ponçik olur mu? Yok, ponçik olmaz. Olmaz ama düşüneceğim. Arkadaşlar bugünkü benim video açma sebebim, Bluetooth'um. Bluetooth parlarını size göstereceğim arkadaşlar. Genellikle bunu çok kişi almıştır. Arkadaşlar aslında bu yoktu. Babam bana bir karne hediyesi aldı olarak. Bunu bana karne hediyesi olarak aldı arkadaşlar. Ben aldım, açtım. Daha sonra marketlerde gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi Bluetooth'umuz nasıl açılıyormuş onu size göstermek istedim. Açamayan arkadaşlarınız varsa açabilirler. Buradan çıkartıyoruz. Evet, müzik çalar. Arkadaşlar bu şarjı bilgisayardan şarj oluyor. Benim kendime ait bilgisayarım var arkadaşlar. Pardon, bilgisayarım. Ya tabii sadece benim değil, bütün arkadaşlarımın vardır zaten. Bilgisayarım. Daha sonra arkadaşlar belki yani bilemezsiniz diye ben bu videoyu yine de çekmek istedim. Yüzden. Evet. Evet arkadaşlar. Daha sonra bunu nasıl açılıyor? Hemen size şöyle göstereyim. Şurada altında on off tuşu var. Bunu on'a yapıyoruz. Böyle bir ses çıkıyor. Böyle de ışıklarımız var. Bu %20, bu %60, bu da %100 arkadaşlar. Peki renkli ışık. Yani arkadaşlar tam olarak burada 7 tane rengimiz var. Nasıl derseniz böyle yuvarlak yaparak değil tabii ki de. Nasıl? Şurada arkadaşlar bakın. Şurada arada böyle bir şey var ya. Şöyle. Orası. Tam orasına böyle. Pardon arkadaşlar bakın. Yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Renkli oldu. Mavi rengi var. Arkadaşlar bakın böyle renklerimiz var. Değişen rengimiz var. Pop şarkı olduğu sürece de böyle yükselen bir rengimiz var. Böyle. Arkadaşlar ben telefonumu alayım, bağlayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Telefonumu aldım. Hemen arkadaşlar pardon, ben bunu açtım fakat şeyi açmadım arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim, benim hatam. Buradan açmadım. Bunu bilemeyebilirsiniz. Bakın böyle yapacaksınız, böyle. Gördünüz mü? Yani basacaksınız, bir de basacaksınız. Şimdi arkadaşlar buradan Bluetooth'umu açacağım. Bluetooth'umu hemen açıyorum arkadaşlar. Açtım. Bakın Urban Sound. Hemen bağlandı. Şimdi arkadaşlar müzik açacağım. Arkadaşlar burada bunun özellikleri var. Telefonla buradan konuşabiliyorsunuz. Daha sonra hatta bakın gece lambası oluyor. Müzik çalar oluyor. Hem de ses kaydediciden ses de oluyor. Mesela ben annem bir kere yapmıştım. Şimdi açalım Hande yerlerimizi. Buradan sesini de açabiliyorsunuz burada. Bakın. Daha sonra şöyle bir şey var. Böyle var. Ne kadar çok açarsanız böyle olur. Gördünüz mü? Çok zevkli. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Peki arkadaşlar, bu Hande Yener Seviyorsun şarkısına en çok hangi renk yakışıyor? Bence yani hepsi yakışıyor. Ben yani bir anlam veremedim açıkçası. İşte arkadaşlar Bluetooth'umuz böyle açılıyor. Yani böyle bir video çektim bu sefer de. Daha sonra arkadaşlar hemen buradaki Bluetooth'um kapandı arkadaşlar. Bu kadar. Daha sonra buradaki Bluetooth'umuzdan kapattık. Daha sonra
hiçbir şey yapmamız gerek yok arkadaşlar. Tamam, yine böyle var gördüğünüz gibi. Bununla ilgili sorularınız varsa hemen aşağıya yazın, ben onları da hemen cevaplarım. Şimdi on off'tan off'a getiriyoruz. Kapandı. İşlem bu kadar. Tabii bilgisayardan şarj oluyor arkadaşlar. Bilgisayar şarj aletini zaten size gösterdim. Evet arkadaşlar, kablosuz müzik çalar. Arkadaşlar ben bu videoyu yapamayan arkadaşlarımız varsa yardım amaçlı olsun diye yaptım. Evet. Bu videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Beni sevdiyseniz teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar, pardon, Allah. Evet. Evet. Kanalıma beğendiğiniz videolarıma like atmayı, daha sonra başka videolarımın altına veya Bluetooth'la ilgili videolarımın altına veya videolarımın altına işte Bluetooth'la ilgili sorularım veya başka bir video istekleriniz varsa onları bana söyleyin arkadaşlar. Ben onları da yapmaya çalışıyorum. Ve en önemlisi, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.